ase. Marriage certificate ki kuribo? Ami khan kun bi perfect nohoi. Baba ama yate thakia khan bi perfect thakia nai. Ita bi perfect nohoi. Shadi nohoa age te mota nishina, maiki nishina thaki ja pra Isor laga gift itu biya kure. Itu dunia ke koi ase, ekjon ekjon ke morom baji ase koile to ini live in relationship, mota maiki nishina bohi jabi na. Nap mai. Praise the Lord. It's such a joy, honor, and a privilege for me to be standing here this morning to share the word, for which I am thankful to the leadership of KBB under the dynamic leadership of Reverend Majen Sir, the Executive Secretary, Sir Wangsha, the Youth Secretary, and of course, the entire staff of KBB, not only for this privilege given to me, but for your unwavering support to NBCC ministry since its inception. My respect to KBCM leadership, led by Reverend Moba, the pastor, and the entire staff, the committees, and believers of this church. Thank you for hosting this 71st Youth Convention at your beautiful place. My special respect to all the Tangshimlan from different Baptist Bumeinok. Once again, Manyong to all of you for enabling me to be part of this beautiful Taitam. Aji morning, ami itu laga theme line ti loi kena, celebrating sexuality as an amazing gift from God. Moi itu kobo mon ase. Itu koile to young people karne bishi important ekta. Moi sexuality inika kowa to hoile to Isor pra itu dunia te manu mota aru maiki banai kena mota maiki khushi kuribole laga gift, the gift of sex, heterosexual relationship, mota maiki shadi hoi kena khushi pabole laga gift dia to hoile to sapha sacred, sacred gift itu dishe. Aru mota maiki shadi kurina khushi pabole thakibole laga, bacha laga blessing pabole, ashirwad pabole laga blessing disile. Itu la dunia to hoile to, itu loi kena ulta phale jai kena mongso laga ichha, physical desires, aru entertainment, khushi mana hisab te cholai jai kena Isor pra dia laga gift sabse bhal wala, sabse sundar wala loi kena alag rasta te jai ase. Saisile, ami khan Isor najania manu hi nohoi kena, Christian manu bi dunia kot jai ase, tate jai polai thakia. Isor pra banai dia hisab te naja, moikhan itu dikhi ase. Now, ketia moikhan the word sex inika kobo, itu toh hush push topic ase. Chup, nokobi, sorom ase. Vaupu, inika koi naki? Konyak te, vaupu, shh, chup, inika hi koi. Baba ama khan bi. Aru classroom te nahikai. Baba ama khan pra kobole sorom ase, nahikai. Church pra nakoi. Village council pra nakoi. Kila guilty hoise koile to register te naam likhi kena poisa iman fine ase lobo. Church pra to naam kati dibole rukhia nishinai hoi. Aru itu laga hika to ami khan ke to nakoi kena sorom kotha ase koina rakhia to generation biya kuri ja moikhan dikhi ase. To karne, eneka time te, young people, thousands eneka jama kura time te, itu gift Isor pra dia laga kotha kobo lage. Itu Saitan pra bana nohoi. Mota maiki khushi kuribole to Isor pra banaishe. It's God's design, it's God's idea, and it is a sacred gift to mankind. Sapha kuri kena, Isor pra banai kena diye. Itu karne, sex is the most beautiful gift from God and the most powerful gift of God, eneka ami khan koi. Dunia pra mungso phale hi bhabi kena cholai thake time te, ami khan Christian manu, sexuality or sex as a gift from God koi kena kotha kora tu Thik time ase na ki, ami enekai bhabi ase. Aji ami khan logote Bible verse duita jaga para puri dishe. 1 Corinthians chapter 6, verses 12 to 20 te age te puria moikhan yate olop sawole mon jai ase. Hoilebi, before that, aji manu gathering thak bishi ase, kuntu youth ase, kuntu parents ase, najane hoishe. Etu karne ekbar youth khan ekbar khara kurile kineka, I want to see you once. Young people, all of you. Wow. Wonderful. God bless you all. Bohibo paribo. Thank you. Bible thakile, apni laga Bible kholi kena 1 Corinthians chapter 6, verses 12 to 18 te ki koi ase, moikhan olop kotha kuribo, ekbar Bible kholibi. Baba, ama khan bi kholibo paribo. Yate ami khan chapter 6 te saishe koile, Paul pra Christian manu Corinthian te thakia khan logote address kura ami khan dikhi ase. Aru etu toh hoile toh Corinthian koishe koile toh ekta city, town dangor ekta thakia, kishim kishim alag manu thakia jaga ase, khali Christian nohoi. Tate ki hoishe koile toh Christian manu khan pra ekjon ke ekjon ke blame kuribo, aru lawsuit kuribo. Tai pra enika hoishe, enika hoishe kena court te ahibo. Cases loi kena court te ahibo. Etu court te judge thakia khan tu Isor najana manu. Aru Christian manu la cases sob Isor najana manu khan pra hi kotha kuri thakia time te Paul pra, "Etu nokuribi, etu thik nai. Ami khan Christian manu tu ekjon ekjon ke maaf kuribo lage. Aru ami khan tu reconciliation, ekjon ke maaf kuri na Isor laga naam pra bhal thakibo lage, enika nokuribo lage," koi. Aru etu nohoi kena nokuribole la bishi kuri thakishe. Ami khan 1 Corinthians chapter 6, 8 to 11 te saishe koile tu, Isor laga kingdom inherit nakuribole laga tai description Paul pra dia thake de, tate homosexual, male prostitute, mota mota, biya kam kura, letra kam kura khan bi heaven te najabo de, enika. Isor laga kingdom te najabo de, enika koa dikhi ase. Aru specifically, verse 12 to 20 pra tu sexual purity, nohoile bi loose living laga issue, Paul pra address kurishe de. Utu time te Corinthian laga church te manu khan, itu society te alag alag problem bishi thakishe. Aru itu la problem ekta toh hoile ki thakishe koile toh sexual activity. Aru sexual activity toh ki thakishe koile toh mota pra mota loti letra kuria, maiki pra maiki loti letra kura. Nohoile bi mota maiki eneka life toh immoral, ekdam immoral living thakia. Itu context te thakishe. Kile koile toh, itu 55 AD, itu time te asile, Roman culture khan toh hoile toh, Christian manu nohoi kena, society laga Greek and Roman culture khan toh hoile toh, mota maiki eneka thakia ta khan karne letra nohoi. Eku nohoi, eneka bhabia time ase, eneka thakishe. To Christian manu tate thakia khan bi manu kuri ase, ami khan bi eku nohoi, eneka la bhabana hoi jaishe. Mota maiki phale letra thakia toh. Etu karne Paul pra nohoi ho, Christian manu khan, bhabi sabi, bhabibi. Eneka hoina ta khan ke kotha koishe. First toh, ami khan dikhia nishina, Christian manu la bhabana toh, nothing is sinful for Christians because we are not under the law. Ami khan toh kanun laga bitor te nohoi. Ami khan bi ki ki hoile bi kuribo paribo. Eneka bhabana hoi jaishe. Christian manu toh liberty or freedom in Christ as a license to sin. Pap kuria bi eku nohoi laga bhabana hoi jaisile. Tumara Paul pra koishe, verse 12 te kobi, sabi, moi etu kuribole sob pare. Hoile bi sob ki kuri ase, etu ami karne labh nohoi. Aru most importantly, ami ki ki kurile kuribo pare, hoile bi ami ki kuri ase, etu pra ami laga master nahobo lage. Paul pra etu statement dishe. Ami toh tai la kancha nahobo lage. Eneka tai pra dishe. Christian manu ke koishe, manu ki kuri ase, kanun te thik ase na nai, etu bi important nohoi kena, ami khan laga body, Ami khan la gaon Mongse itu to hoile to, Isor pra, Jisu pra tai laga khun phelai kena ami khan ke kini loise. Ami khan to khushi koro, khushi thakibo naparibo. Prostitution. Paisa di kena mota logote khuma laga practice thakia de. Itu thik nai koina Paul pra tai khan ke koise. Verse 13 to 14 sabi, tate aru principle for sexual morality, purity among Christian, tai koise. Manu khan pra koise sexual desire. Mota pra mota ke lage. Nohole bi mota pra maiki ke lage, maiki pra mota pra lage. Itu laga bhabana to hoile to bhuk lage time te bhat khabo mon jan nishina. Pani bes lagi kena pani khabole mon thake nishina. Appetite ekta ase, enika tai khan bhabishe. Aru tai khan koi, ami laga body bhat lagi ase, ami bhat khabo to. Itu nishina, ami laga body ki lagi ase, itu moi itu kuribo to. Enika bhabana hoi jaisile. Aru itu la to hoile to hedonism koina, culture laga hedonism laga teaching ti pleasure itu laga. Ami la body ki kuribo mon ase, ki khabo mon ase, ki kuribo mon ase, kuribo paribo. Enika laga thakisile. Tai khan la slogan bi, "Eat, drink and be merry. Tomorrow we may die." Manu khan ke sob ki ki kuribo mon ase kuribi. Kali to muribole ase. Kali murile ki labh ase? Enika koa to hoile tai khan laga bhabana te bi eku nohoi, enika bhabana hoi jaise. Aji itu nishina laga bhabana, itu nishina laga kotha ami khan laga dunia te bi ahi jaise de. Ki koi? Post truth age. Hosa ki ase itu nai hoise, nijor laga hosa relativism ase koise. Mota phale maiki phale bi Bible pra koa to hoile to shadi hoi kena hi mota maiki ki logote log pabo lage, enika koisile. Dunia koise consensual. Ekjon pra ekjon ke khushi paile to eku nohoi. Enika te jai ase. To Paul pra koise, ami khan laga bhat khabole mon thakia, pias lagia laga alag, ami khan laga body pra ki lagi ase itu. Isor pra ami khan la pet bi destroy kuri dibo paribo. Ami khan la body tu bi destroy kuri dibo paribo. Duita bi. Ami khan laga body tu mongso to hoile to letra kuribo karne, mota maiki phale letra kuribo karne nohoi. Ki hoise koile, apni prostitute, mota hobi, maiki hobi, letra thakia manu logote milise koile apni bi enikai letra hoi jabo. Enikai letra hoi jai. Aru ami khan laga gao itu mongso to hoile to ami khan to sapha rakhibo lage, letra nokuribo lage. Third te koise, verse 15 to 17 porise koile to, further on sexual purity among Christians. Tai khan laga atma aru mongso laga kotha bishi koi thakishe itu time te. De, culture pra, philosophers khan pra tai khan ke hiki thakishe. Ki hiki thakishe? Itu atma laga, atma aru ami khan laga mongso body, body and soul. Itu to alag ase. Eneka hikishe. Aru ki hikishe? Itu gao mongso to hoile to ekbar murishe koile to mati hoi jabo, khotom hoi jabo, eku nathaki jabo. Aru apni laga atma to hoile to immortal, namuri kena thaki jabo. Aru itu to hoile kot jai to apni eku najane, eku relation nai. Plato nishina khan pra, philosopher khan pra, eneka dualism, eneka laga teaching jai thakishile. Ena hoina, itu gao mongso pra ki lagi ase, ki ki kurile bi muria piche te eku relation nai, kuribo paribo, ki kuribo paribo, kuribo paribo. Ki kuribo mon ase, kuribo paribo. Eneka koa time te Paul pra Christian manu khan karne eneka nahoi de. Jisu murishe, ami khan karne murishe, tai uthishe, aru tai uthia nishina, ami khan Christian manu bi, ami khan Jisu logote biswas thaki kena, ami khan muria piche te aru uthibole ase. Itu karne itu gao mongso sapha thakile hi, murile bi apni uthibo paribo Jisu nishina. Aru tai laga khun pra ami khan ke kini loise, ami khan laga khushi nohoi. Itui nohoi to, Ami khan la gao itu to le to Pavitra Atma laga thakia jaga, temple of the Holy Spirit ase. Enika ami khan ke koishe. To Paul pra Christian manu khan ke koa to le to Genesis chapter 2, poila pure nishina verse 24 te. Aru Jesus pra Matthew chapter 19 verse 5 te, "Two will become one flesh." Itu koa, tai itu re-emphasize kurishe. Duijon ekta mongso hoi jabole laga, shadi hoi kena. Itu hi mota maiki phale sapha thaki kena enika thakibo lage laga Paul pra itu koishe. To, ami khan sob jani ase, Isor pra ami khan ke sob banaishe. Mota banaishe, maiki banaishe, male and female. Maiki nabana tak tu mota to le bishi alchi thake na. Khabole bi iman bishi, phul bi iman bishi, fruits khan bi iman bishi, chiria khan bi iman sundur thakishe. Eden, Garden of Eden tu kiman sundur thakishe. Hoile bi tai ekla thake to alchi hoa to Isor jani kena maiki banai dishe to. Ami khan Konyak manu tu iman smile nathake ho. Hasibole napare ania buhia nishina bishi community life te na. Jo aha kura time tu iman sad face thake. Itu nishina thakishe na ki? Adam to alchi lagi kena. Kita Eve banai kena tai lote anishe, tai la smile to kot jabo? Na, 32 teeth dikhaishe koishe to Isor ke khushi pa pra. To Isor pra mota banaishe, maiki banaishe. Which means sex is God's greatest gift to mankind. Manu ke dia gift ekta mota maiki milibole la, itu to Isor pra gift dia la asile. To sapha kurina dishe, shadi karni, shadi ti cholabo karni. Eneka koi young people khan ke, God created men and women. God created sex and gifted sex for mankind. Hoile bi kitia tai sex banaishe, Isor pra wall hali dishe. Wall hali dishe. Aru itu wall hali kena dorja te tala mari dishe. Itu wall bitor te bhal bhal bishi khabole asile. Itu la garden bishi bhal asile, hoile bi malik ke nahudi kena chor korle to jokhom pabo. Gate itu tala mari kena ase, itu chabi kholi kena itu garden te Isor la permission loi kena khabo. Itu banai kena, itu la concept te disile. Itu gate kholi bole la chabi to le to wedding, marriage, shadi. Shadi pra hi itu kholi kena. The gift of sex. Mota maiki khushi pabole la gift to le to through wedding, through marriage hi jabo, eneka koise. By the way, KBCM pra mass marriage ja to bishi khushi ase, aru support kuri ase. Itya age te thousands of young people uthise, sob manu shadi hobole ase. Eneka ami khan bhal karni church pra bana to bishi khushi pai ase. Expenditure bishi ase, shortcut kuribo eneka bhabana bi thake. Itu nakuribi koi kena encourage kore. Mass marriage te ahibo naparle to small family milai kena pastor ahi kena shadi kuri dibo pare bole bi, itu bi encourage kurile bhal ase koi kena ami khan itu bi koi. To, gift of sex is a blessing, but the gift of sex is also a curse. Blessing, ashirwad bi ase, aru curse bi ase. Curse to ami Nagamese te ki koi najane, apni janibo. Blessing kile koile tole, promise kuri kena, under the bond of holy marriage, na mure tak, na charibo de. Kina kinika hoile bi ami jun ekelote thakibo de. Inika commitment loa laga blessing. Mota maiki, Isor blessing, bacha, chokra, chokri pai kena khushi thakia. Aru shadi din te Isor pra sapha blessing dia to, the gift of virginity, mota ke dia, maiki ke dia hi, itu hi sabse best gift ase. Itu dunia te, aji laga generation te itu pare ase na nai? Itu hi blessing ase de. Puisa kiman paise, kiman jon aise, gari kiman aise, itu nohoi kena. Sapha thaki kena mota ke dibo pare ase na nai, maiki ke dibo pare ase na nai, itu hi blessing ase de. Gift tole to any random pra na de. Ekdom meaningfully de. Sex is cursed if it is indulged outside the marriage. Shadi nohoi kena bahar te cholaise koile to itu blessing nohoi, itu ashirwad nohoi, eneka bi koi. Kile koile to itu pra bahar te ini thaki ja, ini cholai ja pra young people laga life destroy kore. The gift of sex, chokra khan ke, chokri khan ke itu koi ase, remind kuri ase. Isor pra ami khan ke itu sapha gift dia to ami khan ke takot di kena ase. Kitia mota ke surrender kuri dibo, kitia maiki ke surrender kuri dibo, kitia ene phelai dibo, apni laga life te takot age jabole nathaki jai. You do not have the motivation to go forward anymore. Self esteem giri jai. Na khumai kena puri thakia to eneka na bhabna na jai. Sapna dangor thakia to giri jai. Maiki karne, mota karne, boyfriend karne, girlfriend karne, life career banabo napare khan bishi hoi jaise de. Bishi regret hoi ja khan bishi hoi ja ase de. Christian manu, ami khan young people khan, ini party te birai kena, ini kheli kena, unwanted pregnancies, na bhabia la pet te bacha bohi ja kena, itu baby ke morai dia, abortion. Millions of babies are being murdered every day dunia te. Nagaland te ekta town te doctor khan pra assessment kurishe. Ek din te 30, minimum 30 abortion. Pet te bacha mura dia. Itu bi ini bira khan karne eneka koishe. Just imagine, Christian manu, manu ke mura la to, khali bonduk pra, khali dao pra nohoi ho. Pet te mura bi manu ke murai dia ase ho. Isor kineka khushi pabo? Paul pra Christian manu, Corinthians khan ke koa, ami khan nijor ke remind kuri ase. Aji ami khan Bible pra koa nishina, ami khan ke gift dia to, ami khan bhal pra cholibo pari ase na nai? The gift of sex, itu la tofa bishi bhal dina thake to, bishi takot ase. Itu pra most powerful temptation bi koi. Temptation mane giri jabole, pap hoi jabole laga takot bishi thake to aru sexual temptation ase koi. Ami khan David laga life te dekhishe. Moikhan sob King David la tu ke kun ase jane? Raja hi nohoi tai. Bishi dhun manu thake, gana bi bhal pra kure, khali kurai nohoi kena instrument bi cholai, gana bi compose kure, aru tai tu ekta prophet. Isor logote kotha kuribo pare manu ekjon thakisile. Maiki, dusra manu laga maiki loi kena, tai la maiki bana time te kinika dukh paise ami khan jane. Choita, six consequences, one after another, King David la life te problem paise. Ki hoise? Kita tai itu letra life te jaise, Bathsheba logote. Isor logote relationship thaka, intimate relationship thaka, Isor logote kotha kuri thaka, itu bhangi jaise, itu rushi bhangi jaise. Kita Isor logote kotha kura rushi bhangi jaise, manu ke murabole tai bhui nalage hoise. Utu, Bathsheba la mota, tai laga faithful commander Uriah ke battlefield te muribole tai laga strategy pra muribole dishe. Second. Third tu le ki ase koile, bacha mota paise. Raja laga ghor te mota pa tu hoile mamuli kotha nahoi de. Pura dunia tai logote khushi pa la thakisile. Itu mota tu bimar hoi kena bacha tu, baby tu hoile tu bachibo pare nai. Ki karne? Baba laga pap karne itu baby tu murishe. Innocent baby tu, future king hobo thake tu, prince tu muri jaise. Next ki hoise? Tai laga chokra Amnon koina thakia. Ama alag, hoile baba ekta, tai laga chokri Tamar koi kena bishi sundor. Tamar hoise koile tu sob manu itu chokri ke bhal lage, chokra khan. Bishi sundor. By force pra rape kurishe. Dada pra buini ke. Sorom kotha. Bishi dangor sorom kotha ase. Dada pra buini ke rape kurishe. Ki karne? Baba pra letra biya kam kura tu one after another family te ahi jaise. Etu piche ki hoise? Amnon pra Tamar ke rape kura karne, Tamar laga dada Absalom, etu bi David laga chokra asile, Amnon ke morai dishe. Aro dada pra bhai ke moraishe. Dada bhai moraishe. Kinika huni ase? Etu la family te ki hoi ja ase? Khali etu nohoi kena, six wala to, Absalom, ekdam handsome. Tai king hobo koina janya. Tai la baba piche te tai hobo eneka janya. Rukhibo napare hoise. Baba king la, baba laga raja tu tai pra loi lobo karne, tai laga form hoi jaise. Ami khan laga context pra to ang hobole karne, eneka kobo naki? Tai la baba ang thakishe, murile tai ang hobole asile. Ami khan Konyak aro Sumi khan to hoile to, etu GB laga to, etu ang laga to eneka same hoi thake. Baba ke tai pra hi ang hobole, king hobole shuru kurisile. Ena hoi kena tai ke, baba pra to tai ke ani dibi koina sipahi khan patha to, pola time te ghas te tai la gola phasi jaise. Captain pra tate pra spear to death morai dishe. Baba ke, ama ke kotha namania khan utu time te to morai dia laga time thakisile. To, ami khan dikhi ase, sexual temptation to bishi powerful ase. Aru ketia sexual temptation giri jai, life te problem to after one after another ahi jai. Mota maiki la letra laga pap tu hoile to olop ekbar enika pra bishi te loi jai, bishi dur te loi jai. Ami khan la life loi kena dibole lagi jai. Eku nohoi enika bhabia pra loi kena bishi dur te jai jai. Young people, amar Konyak brothers and sisters, kunba manu life te, mota phale, maiki phale, boyfriend, girlfriend karne life tu ulabole napari na thakise koile, itu janibi, apni laga life itu hi girai de. Ami khan sob Isor la life age te ahise koile ami khan ke maaf kore. Ami khan kun bi perfect nohoi. Baba ama yate thakia khan bi perfect thakia nai. Ita bi perfect nohoi. Yate ami khan bi sob imperfect manu hi ase. Napuncha manu, komjor manu hi ase. Ami khan napuncha manu, komjor manu, giria karne ami khan ke Isor lote ahi jai kena, mon change hoi kena, mota phale, maiki phale giri ja piche te, ami to itu to thik nai, ite kita bi nokoribo, Isor maaf kuribi koina, Isor laga age ahise koile, Isor ta ami khan ke maaf kore. Isor ami manu ke maaf kurile napare nai. Manu pra genuinely, husa pra, mon bodli kori kena, Isor lote ahise koile to, Isor ta ami khan ke maaf kuri de. And I keep saying this. Isor pra ami khan ke maaf kurile bi, mota maiki phale giri ja, pap kuria la tu, nijer pra maaf kuribo napare ho. Namuria tak ami tu kile enika korise ho, koina nijer ke hi self guiltiness itu thake. Isor to ami khan ke maaf kure hoile bi nijer pra maaf kuribo napare. Itu koi karne young people, regret nakuribo karne careful thakibi ho, hushar kuribi ho. David pra Isor logote repent kuria tu moikhan tai la life tu dikhise, bishi loss khaise to. Bishi loss khaise to. Manu bi kiman murise. Tai la family te kiman jamala ulaise. Itu piche te tai mon bodli kurise. Isor ke maaf mangise. Bishi dukh pai kena Isor pra tai ke maaf kuri kena, Isor logote tai la relation restore kurise. Psalms 51 ami khan pure. Bishi loss hua piche te wapas ahe to na. Bishi age jabo la thakia. Nijer tani kena piche te jai jai to. Life age jabo napare to. Manu bishi dur piche te ja piche te hi ami khan uthibole lagi jai to. Bishi dukh ase. Ki pra Isor laga gift itu biya kuri koile to. Ami khan dikhi ase itu la dunia te premarital sex. Shadi nohoa age te mota nishina, maiki nishina thaki ja pra Isor laga gift itu biya kure. Itu dunia ke koi ase, ekjon ekjon ke morom baji ase koile to ini live in relationship, mota maiki nishina bohi jabi na. Eku nohoi to. Dunia eneka koi ase to. Eneka koi asile ami khan young people, Naga young people, bahar jaise koile to church te thakile thik ase. Bahar jaise koile dunia kot ase, tate polai ase. City jai kena, college puribo kena, kam bisaribo kena, mota nishina, maiki nishina bohi ja, ekta bishna te bohi ja, ekta ghor te bohi jai kena, mota nishina, maiki nishina bohi ja. Itu dikhi pai ase over the years. And it's so sad. Bishi mon bikhai. Baba ma pra itu hika nai to. Church pra ami khan leaders khan pra itu hika nai to. Kot jai ase? Dunia piche polai ase. Hosa morom ase koile to ki shadi rukhi thakibo? Marriage certificate ki koribo? Morom ase koile eki lote bohi jabi. Dunia pra to ine koa to. Ami khan la young people, Christian young people bishi giri jai ase. Mon bikhai ase. Hosa morom to rukhibo pare de. True love waits. Hosa morom to rukhe. Ki rukhe? Shadi kuribole time rukhe. Hosa morom to rukhe. Ki rukhe? Career banai lobole karne. Life banai lobole karne age te. Ene misa mishi nai de. Second to hoile ki ase koile to, ami khan dikhi pai ase homosexuality. Mota mota, maiki maiki, bhal lage na mota maiki nishina thakibo, eneka koa la dunia. Ki koi ase? LGBTQIA. Bishi kobole etia ase, hoile bi ami khan time iman nai, iman kobo naparibo, hoile bi. Mota mota shadi kurina bohibo koa ase. Maiki maiki shadi kurina bohibo koa ase. Ami to mota ase hoile bi maiki la bhabana ase, ami to maiki hobo koina gender affirmation surgery khan kuri ase. Alag alag, itu dunia te alag alag ulai ja moikhan dikhi ase. Ami to mota bi nohoi, maiki bi nohoi, eneka bhabana thake. Isor pra mota banaise, maiki banaise, moikhan itu affirm kuri ase. We cannot change on that. Non-Christian manu, Genesis te ki ami khan ke koi ase, we stand on that. Isor to mota banaise, maiki banaise. Be fruitful and multiply. Genesis 1:28 koise. Isor pra manu bana time te, eku confusion thake nai. Itu mota ase Adam, tai alche ase, Eve banai dise. Very clear. No confusion. Hoile bi aste aste dunia kot jai ase? Ki hobole ase? Ami khan Christian manu, as church, ami khan church karne, homosexual community, takhan ke moikhan morom lagi ase de. Hoile bi takhan ki kuri ase, takhan la acts, itu ami khan subscribe kuribo napare. Eku nohoi kobo napare. Ami khan church te shadi dibo, itu moikhan itu kobo napare. Hoile bi, they are also human being. Takhan bi manu ase. Isor pra bana manu ase. In the first place, all of us are human being. Aru moikhan bi sob Isor laga age te napunja manu, giri ja manu ase. Takhan ke ami khan la community te thakibo paribo, family te thakibo paribo, they can worship together. Ami khan ekelogte community life te thakibo. Hoile bi takhan ki kuri ase moikhan itu to church pra nam kati dibo, itu moikhan kobo napare. Family pra khetabo, itu to kobo napare. Hoile bi ki kuri ase, itu ami khan support nakore. Hoile bi koa nishina, moikhan sob napunja manu, giri ja manu ase. Takhan bi giri ja manu ase. Ami khan la morom dekhabo lage. Judgment, itu khan gay ase to, itu khan lesbian ase to, oh, sabi to, sabi to, inika nokobi. Ami khan la community te rakhibi, encourage kuribi. Aru Isor laga morom, ami khan pa nishina takhan bi pabo karne moikhan itu takhan ke modot kuribo lage. Third tu ki ase? Isor laga gift destroy kura tu peer pressure. Sathi khan, equal, same age khan, bira khan, ekjon ekjon ke pressure dia. Itu bi napare neki? Mota hoi kena, maiki hoi kena, boyfriend bi nai, girlfriend bi nai. Hasai dia. Itu pressure kurna biya kam kuria. Young people khan to, "Oh, ami bi mota ase to," ina kobo mon jai to. "Oh, ami bi maiki ase to," ina kobo mon jai to. Esteem, self esteem bishi high ase. To ane biya ase itu jani kena bi, sathi khan pra koise koile ini biya kam ti jai jai. Sathi khan laga age te, ami to, ami bi pare to, inika laga dekhabo mon karne. Isor laga kotha ki koina ase itu nohoi kena, manu laga age te ki hobo itu hi bhabi kena. Sathi khan logote ase, ami bi company dibo lage, inika hi bhabe. 1 Corinthians chapter 15 verse 33. Bad company ruins good character. Biya laga sathi khan, satni khan pra, apni la bhal ki ase, etu biya kuri de koise. Hussa ase to. To duniya te jai ase. Bhal company rakhibi. Bhal khan lote jabi. Manu laga ki bhabi ase, etu important nohoi na. Isor apni karne, ami karne ki bhabi ase, etu hi kuribi. Isor laga monjur ki ase, etu hi bhabi lui, etu hi, etu la piche te hi kuribi. Charta ki ase koile to, dating. Mon te dating laga kotha eku ase na nai? Sir Wangcha. Hune na nahune dating koi na? Anywhere. Huni thake na? Kunba jaga te Wangkhao phale. Ki jane? Dating to ki ase koile to, shadi time hoise. Mota bisaribo lage. Maiki bisaribo lage. Shadi time hoise. Dating kuribo lage. Log pabo lage. China chini hobo lage. Kotha kobo lage. Moi jon milibo paribo na naparibo? That is dating. Hoile bi ajikali ki hoise? Government higher secondary student tak bi dating kuri ase hunise. Mon te. High school student, class 7, 8, 9 student tak dating jai ase koise. Ki dating ase? Tai joni mili kena, tai joni log pai kena, eki lote thakibo mon jai. To duijone thaki ase to magnet nishina ase to na. Biya kam kuri jai ase to, biya te giri jai ase to. Proverbs chapter 9, verses 17, 18. Chor kura la pani to bishi mitha ase. Chor kura la khana to bishi mitha ase. Hoile bi etu kha khan to najane. Tai khan ke loi kena graveyard, muria jaga te loi ja ase koina najane, eneka koise. Etu dating ase de. Dating pra young people khan ke bishi biya kuri ja ase. Research pra, observation pra koise, kiman joldi dating start hoi, mota khan, maiki khan, iman joldi life biya hoi, sexual immoral life te giri jai, mota phale, maiki phale giri jai koi. School jabi koise koile, jai kena patha to emotional attachment, maiki lote, mota lote thaki jai kena. Ekdam dusna sob chari di kena, khali mota maiki mon te ahi jai kena, life to le to, takot na thaki kena, biya kam te ja moikhan dekhi ase. Young people khan, infatuation, phat bhabana, mota phale, maiki phale bhabi kena, itu pra giri ja moikhan bishi dekhi ase. Kitia dating te jai, biya laga bhal laga bhabna eku nathaki jai. Life laga commitment ki thake, itu bi nabhabi jai. Ek rati birabole ja time te life laga sob commitment girai de, philai jai. Itu karne young people khan ke koi, dating tu na, shadi kura time te dating kuribi na. Boyfriend, girlfriend tu na, studies first khatam kuribi na. Emotional attachment thakile, ki puribo paribo? Drop out bishi ula tu dating karne ase to. Mota ke bhabe, maiki ke bhabe, lesson question purile bi, answer purile bi, tai ke dikhe, Bible purile bi, tai ke dikhe. Emotional attachment thake pra, dating jai kena life spoil kuria. Isor pra gift, the gift of sex dia tu dating pra biya kuri ase. Tarmane rukhibi. Wait. First mature hobi. Shadi time hobole dibi. Jisu lote dating jabole kuribi. Dating na ja age de, true love waits. Husa morom tu rukhe, shadi rukhe, kona itu janibi. No touching, no petting, no necking. Itu commitment loi kena hi thakibo lage koi. Moi last hoi jai ase. Aru aji dunia tu mota phale, maiki phale letra hoi jai tu ekta tu pornography ase. Pornography tu ki ase? Video hobi, picture hobi, sorom na thake laga. Kapra na lagai kena mota maiki letra laga picture, movie sai kena. Suku, bhabana aru mon letra hoi ja laga. Kunba bhabe Bible te to ipu pornography nai, pastor khan ki koi ho kobo? Bible te to unchastity, fornication, immorality, itu khan sob porne, the word porne, tate pra ulai kena ase dei. Pornography to. Aji technology, media itu pra bishi advance hoi kena, screen to nijor laga hat te rakhi kena, nijor room te bohi kena, nijor sai kena, tate pra hi young people khan ke pornography addiction hoi jam bishi dikhi ase. Pornography addiction to aste aste pra, mon dia manu khan to aste pra tate pra habit hoi jai. Etu sabole nasaile bohibo napari jai. Aru etu charibo napari jai. Ketia pornography addiction hoi jai. Bhabana letera hoise, suku letera hoi jaise, masturbation, lustful thoughts. Letera etu khan bishi nijor la life te promote hoi jai. Rukhibo napari jai. Pornography addiction hua manu khan tu maiki ke respect nathaki jai, mota ke respect nathaki jai. Sex object nishina hi thake. Ami khan ki sai ase, etu para ami khan la mon, ami khan la bhabana, etu sob tate passing kuri ase. Video tate ami yate buhi ase, apni khan sob dikhia nishina. Ami khan letera sai thakile ami khan la bhabana kinka sapha thakibo, mon kinka sapha thakibo? Letera kotha koile to mon kinka sapha thakibo? Pornography sai kena biya kam kurela dunia hoi jai ase. Manu ke morabole bi rape and murder cases bi bishi to pornography sa karne koina etu bi ami khan dikhi pai ase. Isor to khan ke mon sapha rakhi kena tai para gift dia to mota maiki monjur asile, pornography para letera kuri dia moikhan etu dikhi ase. Sexual sin, ami khan consequences la kotha korise. Ami khan ki para letera kuri ase, ami khan dikhi ase. Young people khan, ekbar remind kuri ase. Sexual immoralities. Mota phale, maiki phale sapha thakibo napare para. Age din te kiba hobole thake manu khan bishi napari hoi jaise. Sathi khan, satni khan tole to mota la kotha chari kena, maiki la kotha chari kena, mon di kena puri thaki kena age te jaise. Manu laga age te leader asile. Ami to boyfriend loti, girlfriend loti birai, bacha tinta, charta hoi kena, corner te bohi jai kena, rasta eku napari kena, sorom thake la life bishi hoi jaise de. Sathi khan, satni khan. Apni la classmate khan, mark bi bhal napa khan hi dangor dangor hoi jai ase. Ki karne? Manu to mon di kena, mon sapha rakhi kena life age jaise. Kiman kiman takot thakile bi, apni Isor najanise koile, apni laga life te Isor para bhal gift dia to letera hoi jabo. Samson, the strongest man in the Bible. Israel manu khan ke dushman para save kuribo karne Isor para takot alag Samson ke disile. Baba kotha hunia nai, ama kotha hunia nai, maiki logote mon disile. Isor para takot tai ke dia to Israel manu ke bachabo pare nai. Itu karne sexual temptation is a powerful temptation. Bishi dangor takot thake ase. Bible para koise, "Polabi, flee from sexual immorality." Aji purise 1 Corinthians chapter 6, verse 18 te. "Polabi, thamali nokoribi. Tai loti fight nikhilibi." Joseph para pola to ami khan ke dekhaise. Genesis 39 te. Itu maiki to kun thakisile, itu mem sahab to? P para start asile. Poti loti khumabi na koina Joseph ke koi thakise to. Hoile bi Joseph te hoile to Isor ami ke dekhi ase. Itu sob all the time tai itu bhabana thakise. Ami letra kam, mota maiki phale biya kam kore, sobse letra, the most wicked thing to be done, the most wicked thing in my life. Ketia bi nahobo. Eneka bhabi thakise to. Etu karne tai ke tania time te kun bi nathaki kena, kamra te tai ke tania time te polabo parise to. Polaise to. Isor jani kena thakile hi polabole la takot bi pai. Isor la presence feel na kurile, Isor ami ke dikhe ase koina etu najanise koile to, ami ki ki korile bi eku nohoi to, khushi ase to, eneka bhabi jai to. Joseph para ami khan ke koise, "Polabi." Na polaise koile to, sexual temptation to bishi takot ase. Apni bi, apni la body to khun birai ase to. Bamboo shoot la pani nohoi to na, khun birai ase to na. Joseph bi tai la body to bamboo shoot la khun nohoi na, khun birai ase koina. Sexual being, sensual being. Maiki lo osor te hoshiar kobo lage, itu thakia karne tai polabo parise. Candle to hoile to najolaile bi, jui osor te rakhile to gom hoi jai, melt hoi jai. Mota khan, maiki khan, chokra khan, chokri khan, distance rakhibi ho. Sapha thakibi ho. Sapha thakibo karne distance thakibi ho. Isor janibi ho. Isor ami la life te nathakile, itu takot bishi takot ase. Very, very powerful. Celebrating the amazing love of God. The gift of sexuality. Isor to ami khan ke sob morom kore. Isor to hoile to khali morom nahoi, tai sapha, sapha thake la Isor ase. Holy God. Aru ami khan ke bi sapha thakibo karne, ami khan la body tu temple ase koina ami khan ke koise. Now, to close, to all the young people, Isor pra apni la life te mota ke bhal pabole, maiki ke bhal pabole, sapha gift, tofa di kena thakia tu apni sapha rakhibo pari ase na nai? Shadi laga din tak rukhibo pari lo ase na nai? Pari ase na nai? Paria khan sob ke Isor laga blessing apni lote thakibo. Saitan to apni ke jealous ase, kineka kurna apni ke girai dibo, try kuribo, kuri ase. Isor laga kotha nacharibi, Isor ke nacharibi, takot thakibi. Kiman jon itu laga gift to letera hoi kena ase. Giria manu to tate nabohi de, uthi kena aru age jai de. Uthibi. Isor pra ami khan ke maaf kuri dibole takot Isor lote ase. Nahole to itu la pap pra ami khan ke girai kena uthibo napari jai. Tate thakise koile. Isor lote apni ke body, apni la body surrender kuribi. The gift of sex surrender kuribi. Joseph nishina, Esther nishina. Isor pra apni la life te blessing thakibo. To karne aji ami khan itu laga sharing te sob manu, young people, apni la life Isor ke surrender kuribi de. The gift of sex Isor lote surrender kuribi de. Aru Isor pra apni ke bless kuribo. Right, wait for the right time. True love, wait. Celebrate the gift that is within you on your holy marriage day. Isor la blessing sob lote thakibo. God bless you. Thank you.